Framtíðanefnd þjóðkirkjuna er svona nefnd um vonina og um hvernig við ætlum að svona þjóna kirkjunni og þjóna samfélaginu og taka mið af öllu því sem að er að gerast hjá fólki. Það er ekkert eitt eða sjálfgefið módel fyrir þjóðkirkjuna. Kirkjan, hún þarf að bara fyrst og fremst að vera til fyrir fólk í samræmi við þær þarfir sem að eru. Eigum við að hafa kirkju og ríki í þeim tengslum sem að núna eru á kannski að breyta? Getur verið að það sé bæði ríki og kirkju þarft að breyta? Á að hnika til eða á að kannski að breyta mjög miklu? Hvað á að gera um aukna fjölbreytni í trúamálum þjóðarinnar? Hvernig viljum við að það er svona menningaleg fjölbreytni hafi áhrif á bara lífið í landinu og hvernig ætlar kirkjan að svara því? Þjóðkirkja á að svara fallega fjölbreytileikanum og á að taka þátt í að þróast með lífinu og vera eins og stórt fang utanum litríki og fjölbreytileika og allt þetta sem að er að gerast. Vegna þess að fjölbreytileikin er ávöxtur af því sem Guð er að gera og kirkja á alltaf að opna eyrun og augun og hjarta sitt gagnvart þeirri þróun.